Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu. Amang inang remaja naposo bulung. Nama dohoti parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu madihamu parhalado nami. Hurian itu hata nahina holongan. Marsadani roha mahita muse sadarion. Lau mamuji Tuhata di minggu pa-20 dung Trinitatis dohot topik ni minggu sadarion Jahoba do mual ni haluaon atong tapuji matuhata marhite na marede hitasian buku ede nomor 10 ayat sada sahatu ayat tulu ukap bahal na umuli. Hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabe habistaran sian debata tuhita gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung sai togihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami lehon madihami hapor seon nasitong asa holan hosabing haposan nami unang loas huriam marhaposan tu akka na dihasianganon ay holan hodo haposan dohot haporusan say asima roham patuduhon tuhami dalan tuhatuaon asa jupang hami asini roham nagudangi
Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhata. Marhite buku ende nomor 500 sada ayat 2 sahat ayat 7 sai ditugu-tugu Yesus. Tangihon hamu ma patik ni debata ima patik na perjulu sahat tu patik pao paton patik na perjulu ahu do Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakub ahu bahenonmu debatam patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni di bata ianggo soture dalanna ay ohona uhum nado sugut akka na marsineang di goarna patik pao patom ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaonomari ma ulah hamu nasa siulomu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batamdui dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai dinaonomari do ditopa di bata, langit dohot tano dohot lau, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni, di bahenido ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari para dianai jala di perbadiai atong rap mangidugugu mahita tu di bata lao mangulau nau bartu patik nai ali Tuhan di bata tapuji matuhata marhite bukuede nomor 527 ayat sada dohot ayat tulu saluhut do hutadikon
hatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikod doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do umbahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami tung najojodo kami manimbil sian akadalan munabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali kami sian julum ala ni dosa nami ay danggi halomohon roham hamatian ni akka perdosa. Alay hamubaw ni roha dolomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon dohot pangaleson nami. Marhite-hite pangula nami nasasaday anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asi ni roham di kami. Marhite-hite panindangion dohot hagugoon ni tondi parbadia. Asa tarapul situturuhan nami manjoho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Laos tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita si tuan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon rodi ujungna akka na sandok rotu di bata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangiakon na sida hasangapon ma di dibata na digijang. Amen. Tapuji ma tuhata marhite kor agape.
Tapuji matu hata marhite buku ede nomor 633 ayat sada dohot ayat tulu Yesus do Tuhan. Hatani debata turupuk epistel di mingguta sadarion iman atar surah di buku Lukas ayat 10 mamuka sian ayat 20 sada sahat rodi ayat 24 tajahama marsikat soring. Laos ditiki imam marulopolop ibana di bagasan todi parbadia madok upuji ho amang Tuhan si gonggom banua gijang dohot tanoon ala ditamodikon hoi sian jolo ni akka napistar dohot namar roha gabe di papatara hoi tu akka siodihon olo amang ido di halomohon roham hian Saluhut nai dunga di pasahat damang tuau jaladang adong na tumanda anaki dukon ni amai pe dang akup ni dia pidona mangihuton lomo ni rohana dungi didopakon mapulik akasisianna madok martua maaka mata namarnida nani idamuna ai hudok ma dihamu torobdo aka panurirang dohot raja masihol
Naing idaon na niyan naung ni ida muna, hape dang di ida. Jalan naing begeon na, naung binege muna, hape dang di bege. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani di bata jala nau piopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 547 ayat 3 dohot ayat 5 bunyi bikas niholong. Tahati dakon maha porsiao tai songon nahi nati dakon nidongata sa porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsia ido ama pargugu na suatu dosan natu mo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadei iman na ditunbon si Maria nagabe-gabean santon di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal doibana di hau pinarsilang natua tubanua toru rung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jaladong sada uria nabadia uria atau panyala Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia tai namadok mulak mangurus suku daging nyalak roh luan nasus. Amin. Tapuji matuhata marhite kor ama kantate.
tatangihon matik ting ni huriata di bagasan minggu sadarion. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon, Minggu 22 Oktober 2023. Naparjolo, goar ni mingguta sadarion digoari minggu pa-20 dung Trinitatis dohot topik Jehovah do mual ni haluaon. Napaduahon pertukaran mimbar parjamita parhalado saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu sadarion Minggu 22 Oktober 2023 dipatu pado pertukaran mimbar parjamita parhalado saresot HKBP Bonang Indah. Namar jamita di parmingguan di huriata naparjolo amang situa de tapubolon parhalado HKBP Kodia Tangerang marjamita di parmingguan arian pukul 10. Napaduahon amang situa S Pasaribu parhalado di HKBP Pospel Cirarap marjamita di parmingguan Botari pukul 10:07. Amang situa TM Pasaribu SE marjamita di parmingguan arian pukul 10 di HKBP Kodia Tangerang. Amang situa RH Ritonga SH marjamita di parmingguan pukul 10 WIB di HKBP Kodia Tangerang. Di parmingguan sadarion papungpelian khusus dohita tuha perluan resort HKBP Bonang Indah marhite amplop naong pinaradeni huriata. Napatuluhon ruas natabba mamukka sadarion Minggu 22 Oktober 2023 gaben ruas ni huriata ma ima naparjolo keluarga ni amang Sandra Parix Hasudungan Marpau inang Pitri Dayana Sonindah Boru Tabunan dohot sahalak dak danak boru hatorangan dak danahi dang tardiri dope dohot sahalak tanggungan nasida rosian ruas HKBP Immanuel Lawedeski Resort Lawedeski Distrik 12 Tanah Alas saunari nasida maringanan di perumahan Dasana Indah Blok RC Onom nomor 4 Bonang masuk Wik Jerusalem. Napaduahon keluarga amang Riwan Simanulang inang Novita Sanilena Boru Sitinjak Rapdohot 2 halak dana boru hatorangan sahalak sian dada nasidai dang dope terdidi. Nasida rosian ruas ni HKBP Sinabela Simanulang Resort Bakara Distrik Tolu Hubbang saunari nasida maringanan di perumahan Dasana Indah Blok RD2 nomor 31 Bonang masuk Wik Jerusalem. Tatangnya komanasida asagabe ruas namangolu partodiona di huriat tahun. Alani pinagidoma parjolo tukul marpa
rohama sude ruas ni huriata namar ulang tahun ari hatu tubu dohot ulang tahun hot ripe sian tanggal 10 saha rodi 22 Oktober 2023. Hatan itu hatta si pepopta imana tersurat di Pesalmen 110 sada ayat 10, biar mida Jahobado parmulaan ni habisuhon maruli hapistaran na sumurung do sude akka na mangula hossa hot do baritanai rodi saleleng ni lelengna akka goar-goar na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file naong di pasahat huria marhite WA di ganuk wik songonima tikting di huriata di bagasan mingguon debatama nama masu-masu. Kapasahat mapiliata marhite pilihan kantong sadaa dohot kantong sadabe laos tadehon masian buku ede nomor 774 tung mabaur sian ho.
sarwa tamartang mahita. Puji-pujian mardongan hasanga podo pasaton nami Tuhan. Ala totong do pas-pasuho saluhut panggilmi to ningulunan. Tuhan itikyon martungo kami di Joromon. Dinaraho mamuji pasanga bogwarmi Tuhan marhiti permingguan nami. Mau lihat roh nami Tuhan. Nunga dipuji kami ho Tuhan marhiti aka edde botkur hidup amang ndabui basatami ditikyon las maroham satu kenai nang begon nami ma berita nauli na pinatol hasrin na posom pergugui perbisui kami amang na posom dinalaho pasahaton beritam naulion perhitian dohami dinalaho pasahatonon alai hodo na makatahoni tuhami saluhutna ruas ni huriam nuat piamang hami salutna ruas nuham nunga rade hami mananginangi marsoara maho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Horas marita salutna hatani tuhatta naga bejamita manang ujahan di permingguan sadarion ima atas surat sian panuriang Jesaya bidu 45 mamukka sian ayat perjolo satu ayat papituhon songonon mari dok disi ujaha ma dihita songonon doha tani Jehovah natu naminahanna tu sisirus nahutiop di tanganna siamun papatuhon akka bangso perbegu di jolona jala makar hari senjata sia goteng ni akka raja mangukap di jolona akka pitu dohot bahal unang kicu didapot ahu merdala di jolom jala pahornopon akka betul-betul ropo hakku ma akka pitu tobaga jala sega aku akka sordak bosi jala lehonopku madiho arta akka nadiha holomon do tomitan akka na tidak bumihon asa ditadaho au do Jehovah debatan Israel nama jou warmu alani Jakob na posokki do alani Israel na hupiliti ubain na hujou ho di guarmu hola marsahala guarmu hubain tanggan so ditadaho do peau ahu do Jehovah jaladang adong be debata dukon nyahu huho sidoho tagan so ditadaho do peau asa ditadda halak akka nasian habicaran do sian hasudutan naswadong debata dukon nyahu ahu do Jehovah jala dukon nyahu dang adong ahu si jadi hati uron dohot si toppa haholomun si bain hadamean dohot si toppa hamagoan ahu do Jehovah si bahen saluhutnai songonima saat nitrupukta ditikyon dita saluhutna di bagasan guardi Tuhatta Yesus Kristus meragam do cara mangnadalan di bait Tuhatta laho pasautus sakapna dalam meragam do di bait Tuhatta cara do dalan pasauton akka lomay rohana diturupukta sadarion takas nakikta bege adong sahalak nga marguar si Sirus tehe amang inang si Siruson molo di Bibiltaon memang dakpola takas didok alai bolo dia kitab didok kon maun salak raja Kores raja sian Persia adong keunikan na on salak raja naposo naso Persea naso tumadda debata sahalak raja naposo naso Persea orang tidak percaya
akan Tuhan, tapi dipilih Tuhan sebagai alat. Ison ditupukon takas do di dok Tuhatta ditiup debata tangan ni Raja Sirus tangan persemunne jala didongani di mana jala dipasu-pasu dipergugui Raja Sirus ima napasauton sakap dot lomo ni rohani debata jala didot Tuhan taido di ayat na patuluhoni sude arta nabuni di Raja Babel patudun ni debata mai tu Raja Sirus asa adok pakonna laho marporang dohot pakkeon ni si Sirus laho pagbujokon bagas joro ni debata di Yerusalem. Luar biasa deh, luar biasa. Nakingan Raja Sirus sahalak na soporsea tu debata alai di haporseai debata imana dilihat kepercayaan laho pajojokon bagas joroi sau dua mang sau dinang sau do bagas core di pajongjong ibana sakap di debata molodung dibaen akka pangurupion tuakka naporsiai molo adong akka betul-betul molo adong akka betul-betul manang molaong pangabati sudi dang adong artina pos dorohani si Raja Sirus didongani debata imana dinalaho baluahod bangsoi siatano perhatubanan malaluhon ima bangso Babel 70 tahun liling amanginang tertabat bangsoi di panggunggoman ni Raja Babel malua dan sini malua tujuannya ahadu amang tujuannya ahadu inang sabutullah di mana dipilih debata si Sirus nagabi paluah bangsoi siat gonggoman ni Raja Babel tujuannya holan pasangapon debata do dan lu bisa ay takas do taingot bangso Israel bangso na pinili ni debata jala marjaji do debata ikut paluan na bangsoi sian akka hahulumuni boy berengot tarison amanginang diturpuk nak tabegi naktingan adong opat tali didok debata tu si Sirus madok ahudo Jehovah opat tali didok dina pitu ayaton opat tali madok tu si Sirus ahudo Jehovah asama pinoto takas si Sirus sian naso tumadda debata ibana alai tagas so tidadda ditadda si Sirus do pe debata tagas do si disuruh debata do pe imana nunga dipersalai mana nunga dipasu-pasu Raja Sirus jadi ido di dok di debata di son
ahudu Jehovah sampai patali. Takas luta boto debata Jehovah do sito pasaluhut. Dan adong naso tarpatu ibana. Ibana do selupna panggonggomi. So na di ayat pitui au si jadi hatiuron do si toppa holomun si bain hadameon do si toppa hamagoan. Au do. Jadi apa salut namasa di permulut tah takas do di boto debata. Nuak pe dihamu amang inang boy ma berengotta sian turpukta sadarion adong piga-piga nanaeng si ingototta nanaeng si putihotta na perjulu mai debata bui mamakke manang ICP na porsea do na soporsea lau paluahon manang mangurupi akka hitam. Saya ada contoh nakingan song sisirus dipakai debata lau paluahon bangsoi sian perbudakan Raja Babel. Raja Sirus naso Persea bolu di perenguluta di tikio namang inang ingot do perahita di tiki masa Covid mulai tahun 2010 sia aktu lu tau manipati ta wirok konon di gonggomi sahiti na si dohon nami siani boy pakon di debata bang na isi mengurupi mungkin rat adong do sian hitaon mang na piga-piga halak na majalo akka bentuan sosial sian pamarata nuaing tasukuma pameletai isi di hal so kita na persia di belum tentukan adong dulu disiapkan na persia yang tidak orang percaya tapi itu dipakai Tuhan untuk menolong kita pada saat Covid kemarin. Soksoninang bolaong sian kita mang na isipe molo adong na dihati-hai na isolasi mandiri. Alani biar risahiton hulu do medau selukna alai adong do sipata dipakon ima si panganonon di joloni pagari tang binoto bang nai si mabain si pangano do amang inang dipakon isa ada perhitean ni debatade nalaho mangurupi ima sokona konai debata bui mamakke manang ICP nagabe paluahon na paduahon boy do kota molo di kehidupan sehari-hari taringot tu debata make mang naise secara refleks kita sudah ke perkara juga saya ongko dalam taulu tertutup mang nomor motor kita mang nomor mobil mang na adong ma musibah natalani di dalan secara refleks do adong pangurupioni secara khusus amang inang taring untuk pangurupionon biro nami secara kami pribadi keluarga sebelum tahun 2010 sia mulak kami itu bona kasugit mulak kami itu kasugit hati-hati lai mulak ma tutano perhesranon di perbatasan ni Lampung doho Palembang mau ma mobil lani hampir panas ngarep satu ngajom
Jadi kami pengen kami ngasayang motor bulat bel putih. Mamerin kami. Kami lah foto kami, semua di alai yang saya parwah. Jadi tepu matu tu rupani memang Holland pinasahat sama sawon badang binote gua rapi kita di lintasan hati amang na julu na baru-baru piok tol bulu na julu rang tol. Nah, jadi kami hati-hati lintas tengah dua ngora ini. Jadi satu ngajomon saya bola membadir akka permotoron jadi memang buri takas di kami ayo mulai ulang halak na. Tok puma gua rapi amper bolo amper mobil panas tembus secepati ibu terbui ngali ikon anggo termin waktu na. Jadi soma per mobil di jolo nami sukuma kenapa pak mobil saya mau amper panas. Nah, jadi di bareng itu memang adong do di si adong merdeka naik ada air ada. Nah, jadi udah pak secepatnya kita harus berangkat. Nah, kenapa ini daerah ini rawan. Kalau itu rawan namang inang, taruh tu pengemban lubuk. Sebelum jadi ya, alana memang dang napola pegerbiaron na sida dilokon la isi pedisi so si tahu botoni parhutai do. Jadi bolosangan non hamuan non didapat to parhutaon, bolo hami angkat tangan to tinggal nami do hamun inna. Bah. Jadi putih mai paksa ma. Jadi Roma tutu dibuka ma apa dia toron pokoknya bers ma bilu nawang digati mahana ngatur biang terra malate mari tuhatta nga di bawah setengah kilo na normal. Jadi kamu sedongan nama dongane sahat arong perjalanan sian mulai hami nahai amanginang sa mulai na berangkati tung are anarungi musibah ni mobilon kira-kira 2 jam mai arong perjalanan satu pom bensin terdekat. Jadi nasi sama Tuhan. Begini Pak, kami tidak bisa melepas bapak begitu aja. Ikut dengan nami dohamu. Kami di Jolo, arang dong aktif budi. Siapa tahu anda sombong musim mukuk milmon, minna. Bah magati ma Tuhan. Belgiani asing ni, minna rohana Tuhan. Jadi melihat ma amanginang, sah mahami pom bensin terdekat. Patarna sida aleo tak nyema hamu amang dah ani lanjut memahami perjalanan alam memang arang go trepe akan berkerudung di bagas di sina arang go mobil arang go sina takas di berkami alana jolo tikir hami ay babiro baru sona sida so tunggu di nasolo mai rohan na roha ide jadi pedek cerita amang inang saat tabi tung bensin terturu nau kuda pot supiron trepelon upasa ma songon pasites hamala jokun iku mak amal konan dangolo na sina majalo amangina dangolo itu sudah menjadi tugas dan tanggung jawab kami Pak. Bolo nabui terbaik kami mangnaa mengerupi kadongan nami di perjalanan bolo akan masuk non idu siru padnami molo tarsingot tu silalami tiok mai baik kaum atau bahapar lomu imana duduk nasida. Jadi nak takut pami ni son. Odo apa yang nak ini debata. Manang ise. Bui do HP dipakai debata nalahu peluahun si tahu nanti. Pos marohatta. Jadi bolong pengurupion. Pola ro tuhita. Unang tarokon aise doho. Daw. Saluna mabain akka nauli nading gaddo yamangda. Jadi iro yang utami mau lihat mari hatta boy hami sahat tanau tu parsirahon. Napa duahon bereng utama na boy butuh kas turkuhon hauduhon niroha tu debata manang patuh ke ajaran Tuhan asa gabe dipakai bahata hita ula-ula na met di jolona takas naktingan didokon butul-butul palet desonna molo uduk kita songon haudukon ni Raja Sirus na mangului di bata na tapi dari tadai mana di bata diului mana saudo pinarbagani na patuluhon na berengotta
dangadong naso tarpatupa debata Raja Sirus di pasu-pasu naso Persea di patuduhon akka arta di Raja Babel asa adok pakeonna laho marporang dohot laho pajong jokon bagas joro di debata didok kami nakkingan sau do di pajongjong Raja Sirus bagas joroi sau boy berengotta di Esra biddu na perjolo mamukasian anak perjolo satu nau pau patto takas do Raja Sirus ibana pajong jokon bagas joro ni tuhatta naso Persea tiang mangin ngate naso Persea boleh mana mangoloi mangnang pajong jokon bagas joro bata nah nuek sah matu hita nuek kita dang pajong jokon be padi dimutut bagas joro nama takas nakung dijaha mang pertikting adong ulauta ima pesta gotilo nate boi don dohonon sere Raja Sirus na sutumada de bata dibayan na sa buguna laho pa jokon bagas joro hape hita nak tumada de bata dakku boto nakkingan holad di jaha pertiting mang nadong doy di hita na marungutut ay ada holad pesta ko tini do yakta situon sotungin na daw nga manginang saluhu nai nalaho pa dimdibut to bagas joro de dang na haperlon tu panitiay dang na to haperlon nya kaparhalado ni saluhu nai holan na pasangapon de batado barhitu ti pruhon di paingot tita nasa ulaw ni huria tabay magugut ta manginang dinalaho pa dimuton dang na pa jokon pa dimuton bagas joro nang pinasahan ni di bata tuhita napaupato kobarto top iminggit to sa darion Jesus mual ni hamun Jesus mual ni haluaw songod dia manakung Raja Sirus napaluaho bangsoy sian perhatubanon ni Raja Babel sonari bangsa Israeli songoni mahita dak sa dia minggunai memang bolo sa onom minggunai mulai minggu sogot masuk nga mahita tu minggu at pen minggu panomunomon isa na nagtatomo-tomo lima Kristus si palua songot topik ni minggu ta sadaryo Jesus do mual haluaw nung ngaro Jesus itu hita nung ngaro tu pertibion mabuan haluaw mate tersilang dang ala ni pabenan na ala indosat tadu benda tersilang di bata ay tersulak tu Jesus molo ala ni pabayan tabur ahon dang ala ni Jesus iban naga tersilang nasa ala ni hita do sonari di paingot tripuhok kita buama asa unang mariswang ima Jesus na polo kita marhitiha amay uduk marohatta songon uduk ni Raja Sirus nakkingan mangului pangajaran na do pangajaran di bataw di kita patik na sa puli amangina ido persuruan ni debata tu hita dalanna asa malua hita sian hamatean na manoktongi songon nakking na riterita ho kami nakkingani akka songon akka keadaan ni parnguluta i haluaon persatok kinad do on
nabi nasuk ni debatari so haluaun na manotong go, haluaun parnguluon na manoktong di pangilo di bahasa kita asa uduk kita tu ajaran na imam marhite taului jala unak talangkar patit di debata marhite ha haolongi debatam sian nasaroham sian nasa atetin nasa gul jala haolongi dongami docon dirim ido na pidang ido di debata alani radedo dihita haluau ni radedo amang inang dihita haluau asal mah unang talanggar jala unang madau hita siat debata boy doi berengota di buku deta nomor opara 10 itu di amang parugen nami opara 10 itu amang opara 10 itu rade situ tu haluau bae ma amang sa ayat reptet dia mamang inang dah rade situ haluau saya unang paujak imanin saya jakon pakokok mai ala radido di mana haluau ni amen martayang mahita pinuji pinasagap maho Tuhan jala mauliate dohon nami tuho nunga saur hatam di permingguan nami di tikyon napa ingatok kami hodo HP Jehovah mual ni haluau pos dorohanami amang salutna AHP akan namasa di penggulmiton ni ngolunami tuhoro hami marhapurusan tuhoro hami marpakucadean asa homa tutu palu kami asa dapotan las ni roha hami Tuhan ajar-ajari kami salutna ruas ni huriam ima mama ke pertikian nong pinasamu Tuhami molo tungpe amang adong hamaolon parukilon sitaonon na dia dupe hami di pangbilmiton ni ngulunami sigano pare na pos dorohanami donganammu hami ajar-ajaramu hami Tuhan asabui kami manalpuhon saluhutna akka nama saya Tuhan dia karwas ni huriam di bagas tikyon monotupe nasida dang boy rabdo tami di tikyon di pasaron nami mulak kay persahito dua liamang pamalum sa isa pamantang nasida molo tungak kadilaon pasu-pasu ng ulam na sida molo diak kalasok ni roha
pos dorohanan. Tutuhamu amang rohan perbagisan nasidai asabui. Dan namangihut rap botami marsawar. Di bagas coromon dinalaho memuji pasangan pokok. Di salutna panggulmiton ningolo nami amang tuhoro pasakon nami. Asaho dotong mamasu-masu. Molo tumpe adong ruas ni huriam. Na di bagasan baru kilon apuli roha nasida aliamang. Di salut mangkulmiton ningulu dani. Tak tagamu kami amang nahurang. Dia kapakatayon, pabahenan, pangalakayon, gabi makrodosay. Tu dengan namjolma tarlumobe. Tuarupam munasun badi emang alani. Jumulo ham urasi. Sian hado saun nami. Asa talup jala tamahani. Nagabe hawarni pasu-pasu. On matang yang pangiriwan jala elek ngami tuhamang. Mangasaun buwarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Si hokop jala si paduhami. Sa isaut ma lomon roham di panggulmiton ninggulu nami si ganopari. Amin. Tak puji matu hatta merhiti ede nomor 240 ayat 1 ayat 2 laos ta penguma pilihan peduahon dohot pilihan tu haperluan resot.
pasat ma pilihan at papungo tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut sileon-leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hai masyan na lomi tuhami pilan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhesyak kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileholon mituhami. Asalam gigirhay madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malo moniroham di batuangon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panasanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiyut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasad dami, da jalo mapasu-pasu siya Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaohon ma damena tu to ditabe. Amin. Amin. Hami salhut parhobas, dohot parhalado, pasahaton, selamat hari Minggu ma, tuhamu salhut na, tuhat tama nama dongane. Horas.